โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw leh maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ cawˇ ve aˬ ma aˬ ma le htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na sheˍ mehˍ. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ yanˇ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Htaiˇ ve baꞈ สัญชาติไทย g'a cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le 16 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. 16 hk'awꞈ nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ le a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui hpu ca g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo 840,000 baꞈ awˬ leuˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Leh le ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve 500,000 baꞈ awˬ hk'oˆ cawˬ ve law k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ taˍ shawˍ ve le k'o k'o, 31 nyi 3 ha pa taˍ shawˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˉ htaˇ nawˬ hui 1 ha pa 2 ha pa htaˇ le nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ 500,000 baꞈ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve law k'o, hpehꞈ ve naˉ le, hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ 31 nyi 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ 4 ha pa 5 ha pa htaˇ nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve 500,000 baꞈ awˬ hk'oˆ cawˬ ve law k'o, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ mehˍ le, maˇ g'a ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ jaw ve le, htawnˍ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 50,000 baꞈ ve โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi htaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, leh le ngaˬ hui โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ngaˬ hui peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve le โครงการคนละครึ่ง maˇ k'oˆ le, peuˬ laˉ htaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ te yehˇ leh le, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ yuˬ g'a leh hpu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ jaw ve chaw law k'o le, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw leh maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi maˇ hpaw heꞈ ceˇ mehˍ le. Taˍ hpaw k'ai tuˬ ve ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi 8 ha pa htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui geh awˬ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo link teˇ hpaˍ feu laˇ ve law k'o, le ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve k'oˆ leh link chi hk'e feu laˇ ve law k'o, taˇ ca nyiˉ kuiˬ taˇ ca ลงทะเบียน ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve ลงทะเบียน tuˬ ve chi maˇ hpaw heꞈ ceˇ. Suhˉ teˇ ha pa 8 ha pa htaˇ, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, heˍ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve hpawˇ kaꞈ cawˬ laˬ chehˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve le g'a hpehꞈ ve chaw leh maˇ g'a hpehꞈ ve chaw, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e maˇ g'a cawˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ g'a ga กดติดตาม leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.